froid d'un hiver sans lumière. Des cœurs d'enfants pleurent des rêves brisés. Ils regardent les étoiles brillant en silence pour que Noël leur amène l'innocence. Les jouets sont partis, les rires se sont tus. La guerre a volé leurs bras tendus. Ukraine, Russie, deux terres en souffrance, deux nations unies par la même absence. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles. C'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix. La guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Un enfant perdu regarde l'horizon. Il ne voit que des ruines là où vivait sa maison. Ses mains dessinent des colombes en poussière, un espoir fragile porté par la prière. Les soldats marchent, mais le sol est tremblant. Chacun pas crée un futur d'orphelin. Combien d'enfances brisées avant que l'on comprenne que la paix est le seul chemin qui nous mène au bien. Écoutez les rires qui s'éteignent, les cœurs blessés que l'on abandonne. Décideurs du monde, regardez leurs yeux. Ce Noël peut être leur vœu précieux. Les enfants chantent dans un murmure. Plus jamais la guerre, seulement l'amour. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles. C'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix. La guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Noël pour eux n'est pas un rêve, s'ils voient la paître dans la neige. Décideurs, ouvrez votre cœur, offrez la paix, sauvez leur bonheur. La paix pour Noël. Under the gray sky of our wounded lands, our hearts of children bleed with vanished sands. Where the war has shattered all our dreams, we raise our voices, hoping it will cease. The toys are gone, the laughter disappeared. We still search for a light that's hidden, unclear. Ukraine, Russia, to children in silence, calling for help, asking for deliverance. Oh, decision makers, hear our cry. The greatest gift is peace, not a lie. No gold, no parties, just hope to restore. That the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas, it's the greatest miracle.
at last. We've lost our homes, our dreams are away, and all we have is a breeze of delay. We draw doves in the dust on the ground, a fragile hope carried by prayer's sound. Soldiers march, but they are not children. They don't see the souls broken all around. We only ask for one simple thing: let peace come and heal all suffering. Oh, look in our eyes, our faces of sorrow, and see the war stealing our tomorrow. Decision makers, can't you hear our prayer? A Christmas without war, without despair. Oh, decision makers, hear our cry. The greatest gift is peace, not a lie. No gold, no parties, just hope to restore, that the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas. It's the greatest miracle we can ask for us, for our God's ready orphan. Peace, a divine gift at last. Peace, peace, peace for Christmas. May our hearts be healed by the touch of the eternal. Oh, decision makers, give us this precious gift: peace, life, a future that will lift. Peace, peace for Christmas. Under the gray sky of our wounded lands, hearts of children bleed with vanished sands. Where the war has shattered all our dreams, we raise our voices hoping it will cease. The toys are gone, the laughter disappeared. We still search for a light that's hidden, unclear. Ukraine, Russia, to children in silence, calling for help, asking for deliverance. Oh, decision makers, hear our cry. The greatest gift is peace, not a lie. No gold, no parties, just hope to restore, that the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas. It's the greatest miracle we can ask for us, for our brothers already orphaned. Peace, a divine gift at last. We've lost our homes, our dreams, our way, and all we have is a breeze of delay. We draw doves in the dust on the ground, a fragile hope carried by prayer's sound. Soldiers march, but they are not children. They don't see the souls broken all around. We only ask for one simple thing: let peace come and heal all suffering. Oh, look in our eyes, our faces of sorrow,
and see the war stealing our tomorrow. Decision makers, can't you hear our prayer? A Christmas without war, without despair. Oh, decision makers, hear our cry. The greatest gift is peace, not a lie, no gold, no parties, just hope to restore. That the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas, it's the greatest miracle we can ask. For us, for our brothers already orphaned, peace, a divine gift at last. Peace, peace, peace for Christmas. May our hearts be healed by the touch of thee. Sous le ciel froid d'un hiver sans lumière, des cœurs d'enfants pleurent des rêves brisés. Ils regardent les étoiles brillant en silence, pour que Noël leur amène l'innocence. Les jouets sont partis, les rires se sont tus. La guerre a volé leurs bras tendus. Ukraine, Russie, deux terres en souffrance, deux nations unies par la même absence. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles, c'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix, la guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Un enfant perdu regarde l'horizon. Il ne voit que des ruines là où vivait sa maison. Ses mains dessinent des colombes en poussière, un espoir fragile porté par la prière. Les soldats marchent, mais le sol est tremblant. Chaque pas crée un futur d'orphelin. Combien d'enfances brisées avant que l'on comprenne que la paix est le seul chemin qui nous mène au bien. Écoutez les rires qui s'éteignent, les cœurs blessés que l'on abandonne. Décideurs du monde, regardez leurs yeux. Ce Noël peut être leur vœu précieux. Les enfants chantent dans un murmure. Plus jamais la guerre, seulement l'amour. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles, c'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix, la guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Noël pour eux n'est pas un rêve, s'ils voient la paître dans la neige. Décideurs, ouvrez votre cœur, offrez la paix, sauvez leur bonheur. La paix pour Noël.
Sous le ciel froid d'un hiver sans lumière, des cœurs d'enfants pleurent des rêves brisés. Ils regardent les étoiles priant en silence pour que Noël leur amène l'innocence. Les jouets sont partis, les rires se sont tus. La guerre a volé leurs bras tendus. Ukraine et Russie, deux terres en souffrance, deux nations unies par la même absence. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles. C'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche et les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix, la guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Un enfant perdu regarde l'horizon. Il ne voit que des ruines là où vivait sa maison. Ses mains dessinent des colombes en poussière, un espoir fragile porté par la prière. Les soldats marchent, mais le sol est tremblant. Chaque pas crée un futur d'orphelin. Combien d'enfances brisées avant que l'on comprenne que la paix est le seul chemin qui nous mène au bien. Écoutez les rires qui s'éteignent, les cœurs blessés que l'on abandonne. Décideurs du monde, regardez leurs yeux. Ce Noël peut être leur vœu précieux. Les enfants chantent dans un murmure, plus jamais la guerre, seulement l'amour. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles. C'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix, la guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Noël pour eux n'est pas un rêve, s'ils voient la paix naître dans la neige. Décideurs, ouvrez votre cœur au fond. Sous le ciel froid d'un hiver sans lumière, des cœurs d'enfants pleurent des rêves brisés. Ils regardent les étoiles priant en silence pour que Noël leur amène l'innocence. Les jouets sont partis, les rires se sont tus. La guerre a volé leurs bras tendus. Ukraine, Russie, deux terres en souffrance, deux nations unies par la même absence. Le plus beau cadeau pour Noël,
Ce n'est pas l'or ni les chandelles, c'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix, la guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Un enfant perdu regarde l'horizon. Il ne voit que des ruines, là où vivait sa maison. Ses mains dessinent des colombes en poussière, un espoir fragile porté par la prière. Les soldats marchent, mais le sol est tremblant. Chaque pas crée un futur d'orphelin. Combien d'enfances brisées avant que l'on comprenne que la paix est le seul chemin qui nous mène au bien. Écoutez les rires qui s'éteignent, les cœurs blessés que l'on abandonne. Décideurs du monde, regardez leurs yeux. Ce Noël peut être leur vœu précieux. Les enfants chantent dans un murmure. Plus jamais la guerre, seulement l'amour. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles, c'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix, la guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Noël pour eux n'est pas un rêve, s'ils voient la paître dans la neige. Décideurs, ouvrez votre cœur, offrez la paix, sauvez leur bonheur. La paix pour Noël. Sous le ciel froid d'un hiver sans lumière, des cœurs d'enfants pleurent des rêves brisés. Ils regardent les étoiles priant en silence pour que Noël leur amène l'innocence. Les jouets sont partis, les rires se sont tus. La guerre a volé leurs bras tendus. Ukraine et Russie, deux terres en souffrance, deux nations unies par la même absence. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles, c'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche et les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix, la guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Un enfant perdu regarde l'horizon. Il ne voit que des ruines là où vivait sa maison. Ses mains dessinent des colombes en poussière, un espoir
espoir fragile, porté par la prière. Les soldats marchent, mais le sol est tremblant. Chaque pas crée un futur d'orphelin. Combien d'enfances brisées avant que l'on comprenne que la paix est le seul chemin qui nous mène au bien. Écoutez les rires qui s'éteignent, les cœurs blessés que l'on abandonne. Décideurs du monde, regardez leurs yeux. Ce Noël peut être leur vœu précieux. Les enfants chantent dans un murmure. Plus jamais la guerre, seulement l'amour. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles. C'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix. La guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël. La paix, la vie, l'éternel. Noël pour eux n'est pas un rêve s'ils voient la paix naître dans la neige. Décideurs, ouvrez votre cœur au fond. Under the gray sky of our wounded lands, hearts of children bleed with vanished sands. Where the war has shattered all our dreams, we raise our voices hoping it will cease. The toys are gone, the laughter disappeared. We still search for a light that's hidden, unclear. Ukraine, Russia, to children in silence, calling for help, asking for deliverance. Oh, decision makers, hear our cry. The greatest gift is peace, not a lie. No gold, no parties, just hope to restore. That the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas. It's the greatest miracle we can ask. For us, for our brothers already orphaned, peace, a divine gift at last. We've lost our homes, our dreams, our way, and all we have is a breeze of delay. We draw doves in the dust on the ground, a fragile hope carried by prayer's sound. Soldiers march, but they are not children. They don't see the souls broken all around. We only ask for one simple thing. Let peace come and heal all suffering. Oh, look in our eyes, our faces of sorrow, and see the war stealing our tomorrow. Decision makers, can't you hear our prayer? A Christmas without war, without despair. Oh, decision makers,
cry. The greatest gift is peace, not a lie, no gold, no parties, just hope to restore. That the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas. It's the greatest miracle we can ask. For us, for our brothers already orphaned, peace, a divine gift at last. Peace, peace, peace for Christmas. May our hearts be healed by the touch of thee. Под серым небом наших раненых земель наши детские сердца кровоточат исчезнувшие. Там, где война разрушила все наши мечты, мы поднимаем голоса, надеясь на прекращение. Игрушки ушли, смех исчез, мы все еще ищем свет, скрытый в темноте. Украина, Россия, два молчаливых ребенка просят о помощи, просят о спасении. О, решающие, услышьте наш крик. Самый красивый подарок — это мир, а не ложь. Не золото, не праздники, а надежда на восстановление. Чтоб война закончилась, а мир возродился. Дайте нам мир на Рождество. Это самое большое чудо, которое мы можем просить для нас, для наших братьев, уже осиротевших. Мир божественный дар, в конце концов. Мы потеряли дома мечты, путь, и все, что у нас есть, это ветер задержки. Мы рисуем голубей на пыли на земле. Хрупкая надежда, несомая молитвой. Солдаты идут, но это не дети. Они не видят душ, разрушенных повсюду. Мы просим лишь одно простое: пусть мир придет и исцелит все страдание. Посмотрите в наши глаза, на наши лица горя, и увидьте войну, украдающую наше завтра. Решающие, не слышите ли вы нашу молитву? Рождество без войны, без отчаяния. О, решающие, услышьте наш крик. Самый красивый подарок — это мир, а не ложь. Не золото, не праздники, а надежда на восстановление. Чтоб война закончилась, а мир возродился. Дайте нам мир на Рождество. Это самое большое чудо, которое мы можем просить для нас, для наших братьев, уже осиротевших. Мир божественный дар, в конце концов. Только пианино, голоса детей шепчут, как общая молитва. Мир, мир на Рождество. Пусть наши сердца будут исцелены прикосновением вечного. О, решающие, дайте нам этот драгоценный дар. Мир, жизнь, будущее, которое нас вознесет. Мир на Рождество. Под серым небом наших раненых земель наши детские сердца кровоточат исчезнувшие. Там, где война разрушила все наши мечты, мы поднимаем голоса, надеясь на прекращение.
Игрушки ушли, смех исчез, мы все еще ищем свет, скрытый в темноте. Украина, Россия, два молчаливых ребенка просят о помощи, просят о спасении. О, решающие, услышьте наш крик. Самый красивый подарок — это мир, а не ложь. Ни золото, ни праздники, а надежда на восстановление. Что война закончилась, а мир возродился. Дайте нам мир на Рождество. Это самое большое чудо, которое мы можем просить для нас, для наших братьев, уже осиротевших. Мир божественный дар, в конце концов. Мы потеряли дома, мечты и путь, и все, что у нас есть, это ветер задержки. Мы рисуем голубей на пыли на земле. Хрупкая надежда, несомая молитвой. Солдаты идут, но это не дети, они не видят душ, разрушенных повсюду. Мы просим лишь одно простое: пусть мир придет и исцелит все страдание. О, посмотрите в наши глаза, на наши лица горя, и увидите войну, украдающую наше завтра. Решающие, не слышите ли вы нашу молитву? Рождество без войны, без отчаяния. О, решающие, услышьте наш крик. Самый красивый подарок — это мир, а не ложь. Ни золото, ни праздники, а надежда на восстановление. Чтоб война закончилась, а мир возродился. Дайте нам мир на Рождество. Это самое большое чудо, которое мы можем просить для нас, для наших братьев, уже осиротевших. Мир божественный дар, в конце концов. Только пианино, голоса детей шепчут, как общая молитва. Мир, мир, мир на Рождество. Пусть наши сердца будут исцелены прикосновением вечного. О, решающий, дайте нам этот драгоценный дар. Мир, жизнь, будущее, которое нас вознесет. О, мир на Рождество. Under the gray sky of our wounded lands, our hearts of children bleed with vanished sands. Where the war has shattered all our dreams, we raise our voices, hoping it will cease. The toys are gone, the laughter disappeared. We still search for a light that's hidden, unclear. Ukraine, Russia, two children in silence, calling for help, asking for deliverance. Oh, decision makers, hear our cry. The greatest gift is peace, not a lie. No gold, no parties, just hope to restore. That the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas. It's the greatest miracle we can ask for us, for all of the already orphaned peace, a divine gift at last. We've lost our homes, our dreams are away, and all we have is a breeze of delay. We draw doves in the dust on the ground, a fragile
fragile hope carried by prayer sound. Soldiers march, but they are not children. They don't see the souls broken all around. We only ask for one simple thing: let peace come and heal all suffering. Oh, look in our eyes, our faces of sorrow, and see the war stealing our tomorrow. Decision makers, can't you hear our prayer? A Christmas without war, without despair. Oh, decision makers, hear our cry. The greatest gift is peace, not a lie. No gold, no parties, just hope to restore. That the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas. It's the greatest miracle we can ask for us, for our God's ready orphan. Peace, a divine gift at last. Peace, peace, peace for Christmas. May our hearts be healed by the touch of the eternal. Oh, decision makers, give us this precious gift. Peace, life, a future that will lift. Peace, peace for Christmas. Під сірим небом наших поранених земель, наші дитячі серця кровоточать, зникнувши там, де війна зруйнувала всі наші мрії. Ми піднімаємо голоси, сподіваючись, що це закінчиться. Іграшки зникли, сміх зник, ми досі шукаємо світло, сховане в темряві. Україна, Росія, два мовчасних дитини просять про допомогу, просять про спасіння. Ось телевізувачі, почуйте наш крик. Найкращий подарунок – це мир, а не брехня. Не золото, не свята, а надія на відновлення. Щоб війна закінчилася, мир розцвіт. Дайте нам мир на Різдво, це найбільше чудо, яке ми можемо просити для нас, для наших братів уже сиріт. Мир божественний дар, зрештою. Ми втратили наші будинки, мрії, шлях і все, що в нас є, це вітер затримки. Ми малюємо голубів на пилу на землі, крихка надія, як унесе молитва. Солдати йдуть, але це не діти, вони не бачать душ зруйнованих навколо. Ми просимо лише одну просту річ: нехай мир прийде і вилікує всі страждання. О, подивіться в наші очі, на наші обличчя горя, і побачте війну, яка краде наше завтра. Вирішувачі, чи не чуєте ви нашу молитву? Різдво без війни, без відчаю. Оркестровим підйомом. О, вирішувачі, почуйте наш крик. Найкращий подарунок – це мир, а не брехня. Не золото, не свята, а надія на відновлення. Щоб війна закінчилася, мир розцвіт. Дайте нам мир на Різдво, це найбільше чудо, яке ми можемо просити для нас, для наших братів уже сиріт. Мир божественний дар,
зрештою. Тільки піаніно, голоси дітей шепочуть, як спільна молитва. Мир, мир, мир на Різдво, нехай наші серця загояться доторком вічного. О, вирішувачі, дайте нам цей дорогий дар, мир, життя, майбутнє, яке підніме нас. Шепочуть в повторенні, мир, мир на Різдво. Мир, мир на Різдво. Під сірим небом наших поранених земель, наші дитячі серця кровоточать, зникнувши. Там, де війна зруйнувала всі наші мрії, ми піднімаємо голоси, сподіваючись, що це закінчиться. Іграшки зникли, сміх зник, ми досі шукаємо світло, сховане в темряві. Україна, Росія, два мовчазних дитини просять про допомогу, просять про спасіння. О, вирішувачі, почуйте наш крик, найкращий подарунок – це мир, а не брехня. Не золото, не свята, а надія на відновлення, щоб війна закінчилась, а мир розцвів. Дайте нам мир на Різдво, це найбільше чудо, яке ми можемо просити. Для нас, для наших братів, уже сиріт, мир божественний дар, зрештою. Ми втратили наші будинки, мрії, шлях, і все, що в нас є, це вітер затримки. Ми малюємо голубів на пилу на землі, крихка надія, яку несе молитва. Солдати йдуть, але це не діти, вони не бачать душ, зруйнованих навколо. Ми просимо лише одну просту річ, нехай мир прийде і вилікує всі страждання. О, подивіться в наші очі, на наші обличчя горя, і побачте війну, яка краде наше завтра. Вирішувачі, чи не чуєте ви нашу молитву? Різдво без війни, без відчаю, з оркестровим пінти. О, вирішувачі, почуйте наш крик, найкращий подарунок – це мир, а не брехня. Не золото, не свята, а надія на відновлення, щоб війна закінчилась, а мир розцвів. Дайте нам мир на Різдво, це найбільше чудо, яке ми можемо просити. Для нас, для наших братів, уже сиріт, мир божественний дар, Зрештою, тільки піаніно, голоси дітей шепочуть, як спільна молитва. мир, мир на Різдво, нехай наші серця загояться доторком вічного. О, вирішувачі, дайте нам цей дорогий дар, мир, життя, майбутнє, яке підніме нас. Хоровий спів дітей, шепочуть в повторенні, мир, мир на Різдво. Sous le ciel froid d'un hiver sans lumière, les cœurs d'enfants pleurent des rêves brisés. Ils regardent les étoiles
priant en silence pour que Noël leur amène l'innocence. Les jouets sont partis, les rires se sont tus. La guerre a volé leurs bras tendus. Ukraine et Russie, deux terres en souffrance, deux nations unies par la même absence. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles. C'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche et les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix, la guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Un enfant perdu regarde l'horizon. Il ne voit que des ruines là où vivait sa maison. Ses mains dessinent des colombes en poussière. Un espoir fragile porté par la prière. Les soldats marchent, mais le sol est tremblant. Chaque pas crée un futur d'orphelin. Combien d'enfances brisées avant que l'on comprenne que la paix est le seul chemin qui nous mène au bien. Écoutez les rires qui s'éteignent, les cœurs blessés que l'on abandonne. Décideurs du monde, regardez leurs yeux. Ce Noël peut être leur vœu précieux. Les enfants chantent dans un murmure. Plus jamais la guerre, seulement l'amour. Le plus beau cadeau pour Noël, ce n'est pas l'or ni les chandelles. C'est un monde où les armes se taisent, où la paix sèche et les larmes de tristesse. Décideurs, entendez leur voix, la guerre détruit tout sur son pas. Donnez-leur ce miracle pour Noël, la paix, la vie, l'éternel. Noël pour eux n'est pas un rêve, s'ils voient la paix naître dans la neige. Décideurs, ouvrez votre cœur au